Yan wak miaka winayaka tegunanan nganaka witekaping mahajana. Ring buktinya tikas tebaga tekaping purusa kalaria kasta baganan. Yan ring sanggama Sang Maha Purusa kasta guna tekapikang wadujana. Ring stri tan kahanan wareg purusa ling drupada parama putri kang ngucap. Yan mungguing kapradnyanan mabaos miwah kawicaksanan katikelin ping kutus anake istri antuk Sang Mahajana. Sajeroning majengan katikelin ping kutus antuk anake lanang. Kasitengannyane taler katikelin ping kutus. Sakewanten sajeroning pasanggaman anak lanang katikelin ping kutus antuk anake istri. Anake istri tan wareg-wareg ring anak lanang. Sapunika bebaos Ida Dewi Drupadi ngandikayang. Dalam hal kemampuan bicara dan kebijaksanaan, delapan kali lipat kemampuan sang mahajana atau orang pandai banding dengan wanita. Dalam hal kemampuan makan, juga delapan kali pria lebih kuat. Begitu juga dalam hal bekerja, delapan kali lebih kuat. Namun, dalam hal asmara, wanita lebih hebat delapan kali dibanding pria. Wanita tidak pernah kenyang-kenyang terhadap pria. Begitulah omongan beliau, Dewi Drupadi, yang pernah diucapkan.